normal né. Kasal suba nak bajang nepuk nak truna nyeledet, sing kéngkén, daripada nak tua nyeledet nak bajang, bahaya gumi nyanan. Angkala Madé Rai nak nu masih inget. Diastun nyeledet, bates masih seledet, diastun bajang. Mapan inget tekén tutur I Odah, I Dadong. Pang iraga nyalanang luh luih kéto nang orang. Pilih dadua ada pajalan, luh luih apa luh lulu. Yén luh lulu né digot-got, mengsel-mengsel. Yén dadi ban pang dadi koné nak luh luih, dadi suluh. Kéngkén meka pang saja kéto, kéngkén goba kéto ngenah di meka. Pang yan ngidang pang dadi nak luh jujur. Né ba kéweh ngalih jani di gumi. Nak duag-duag liu ja ada, kalau né jujur jeg kéweh ngalih. Madé Rai sakeneh dadi pelopor né jujur keneh. Bas ka jujur lantas ka kéné sing bayu anu makelo ngatur ngayah dini di Karang Kepatih ngiring dané Gusti Ayu Kaler pana bos Madé Rai. Bas jujur jenengé sing maan ngalih nyén kéné. Oh, beténgél ja pules ada sing nak ngurus masih. Oh, kanti sanja kanti maglebug ben ulung benéngél. Kala kéné ba iraga lantas sing bajang, anom-anomé terutama da sanget sebet kadung makelo bajang nyanan. Moné alian-aliané berat yén ba tua, ratu semengan ba bangun iraga luh. Sing dadi kel ngawag nyanan dagi tong ai bangun cara bajang. Angkal Madé Rai demen nang bajang nu agak bebas sing bena kebias sing. Apa bin lantas sing dini dadi wang jero, ngatur ngayah, ngiring nak pradnyan, nak dueg. Maan lantas sing iraga apa adané tretes ané abedik. Diastun ya sing liu né, mendan nyén nawang saget kagugu bisa nang ngudiang. Terus iraga ngantiang kagugu ben pidan kéné. Jani Madé Rai lantas sing bajang, di anom-anom masih liu, bajang-bajang masih bek ngatur ngayah ka Karang Kepatihan. Dini ba saru lantas sing saru cén, yan seseleng iraga déwék sing masih luung. Yén bas bebas jelék, yan bas makurung masih jelék. Pokoknya jelék iraga luh to angkala kéweh dadi nak luh. Mendan yén dadi ben silur ja kapah-kapah pang taén dadi nak muani ya. Coba nak luh pesu peteng-peteng uyut mah. Yén nak muani kadung kelemah sing teka ada sing nak uyut. Ora bebas patuh né laki perempuan sama saja. Madé Rai sing setuju. Yén nak luh koné demen mamitra lah men pedih tetangga pisaga, oh, di peken uyut. Oh, ben nang ada anu apa adané, kalau wanita berbuat serong menangislah dunia. Kalau laki-laki berbuat serong tertawa dunia. Coba pikir to dija ya patuh luh lawan muani. Pang keneh sing pang patuh ya. Oh, kalau serong kanan, serong kiri mageblok ja payu. Né Gusti Ayu ja ngranang makelo ban kéné Madé Rai. Bajang ja kudang galungan belangkéné. Gas nénén tunangné ba kudang céléng saget nang anu ubuh kel ngantén. Kalau sing masih payu-payu, mirip berpikir na yo. Oh, tandingané bo ja gendap pecenik bena kebias mirip sing jeno anu ada bayu kéto ja. Sing kéngkén Madé Rai dak apa-apa, kecil barangnya besar khasiatnya kéto aja nggo nyarua. Né dija Gusti Ayu né. Didian adi ngelempen. Apa? Yé. Udah aluh kéto di. Sing ngatur nang apa né saget 4 kali 4 16. Cang nak sing ningehang ceramah nyi malu. Ih, sira ceramah né jeg cara gén. Adi sing cara kéngkén badi ngacang omongé. Wih, becik dong tan sirap wau. Sing siap-siap jelo kotok kang ngramang iban nyonto. Udah karo merasa kén iba ya cenik. Salih nak lén tiang ramang, yén nang tiang nang ramang iban, tiang bandingkin tiang ramang pisaga sing luung di iban, tiang ramang tiang. Sing ada kéto, mara badi ngacang ngramang pisaga. Wih, nyangket-nyangket apa ya ajang tipat ketan no ajang mara no. Sing ja kéto budi cang nyelah gomongi sing jelék asané awak anak mapidato ditu. Wéh, tiang nak sing dadi lon. Kanti makudos bungut nyi ngomong. Tiang sing mapidato, tiang nak ngorta ja bes kapah-kapah mriki yan tan ngorta sekadé tiang bega to. Udah saru san tinggal cang ngortani di diani ngomong sing ada nak nyaut ngomongé. Yé, nak anun mangkin nak satu arah ya nika. Oh, kéto. Nggih. Sing dadi kutak-kutik. Ah, satu arah belok kiri jalan terus. Oh, kéto. Ao, koné nggih sap kalian tiang. Nah, jak kangwang begitu anyi ngomong, nyi bemenah pelihang ditu. Tiang men belig meserot nika sanget yo. Nah, yén usak-usak, jak engalang nyelapang dedeng no. Inggih Gusti Ayu, jagain cerewetné kal medal niki. Wéh, cang nak lén tuni ba makita pesu ni, dija pesuang cang ni kala di tengah apa di sisi? Ih, nak matakon napi niki, yén nak pesu pasti ke sisi, yén di tengah makelad adané. Sing ja kéto, nak liu lakonné toton tawang to. Kéngkén maksudné? Ada nak mekeng dini di tengah pesuang kéto aja. Nah, di sisi ja pang bedik tanggung jawabné. Oh, bisa ja nyi. Men kéngkén mana mas bengkong magendak tiang takon, ah. Di sisi jani pesuang. Lajin dia aja kapa-kapa. Aduh, oké, sanget to. Nah, dek awak cenik di cenik ba melajah, tekanang ba melajah. Kéngkén terus cenik tiang orang di kéngkén. Nah, gedé san orang cang nyi, mara merasakan ibannya cenik. Medal kal kéngkén niki, nah, tiang jani bakal pesuang cang né, Rai. Yang ampun siaga, ngiring riki ampun selat tembok, kéto ngorta maludih ya. Nah, lamun ja kéto, ngoyong malu ditu. Béh, munyi cara dija to. Sing bang cang ngomong kéto. Nyak makriuk ke dani cacing. Uyat, to sing siap-siap saja né. Cang, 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 cang. Tuh. Nengeng penelik ané. Raga lampah. Yo, Iman Raja magending cara kokek-kokek. Leluwung cara motor, nu lengis nebén bedik ngang-ngang. Adé Rai. Ya, Gusti Ayu. Awas, ngong kamedal cedané ngong. Wéh, napi niki dija kamedal di pamuun né, misi ngong-ngong kéto. Ija lakoné? Ija lakoné? Kaget, kaget, polonye, kaget. Ija ya lako, ija ya lako. Napi nika? Sing polonye. Dan? Nang kelod ja mara aku, nah. Dija nika? Don nang kelod mara. Napi nika nang kelod? Sing polonye. Dan? Nak mula sing ada. Yé. Nama solah napi pada geng ngajet kéto? Oh, mangsa pada sang-sang ngajet ke denda. Nggih, ngajet wastane ngajet. Sing ngajet, yén bagi cang angsal, kata Bang Ida, agat sing kenén kang kendang ya. Udah kenén tukang kendang. Jangan bunyi berpikir kan tukang kendang, Bang Ida. Tapi pikir. Penari medaja tukang kendang rak kemu. Inggih, mula kénten. Yang penting jalan, ya. Oh, gitu. Bulan 4 kamu boleh nyamplin, kemudian mana? Yang penting Gusti Ayu jegég. Ah, jegég, Cang. Aduh, Déwa Ratu. Aduh, nak nyai yang, Cang. Tan wénten. Main ngelih saé. Tan wénten, tan boleh. Saken cetak. Megangan penontonné. Iya. Kéngkén ini nak ngalih. Yén penonton kursi matalang. Rika nakéh, ya kursi, cingak. Nak kursi itu bocang penonton, sing bocang ini orang ada penonton. Iya, penonton wénten sambil ngenyakan, wénten sambil ngajang, nak liu nak nonton. Oké, dong. Artinya liu meragat negaé mabalik. Kok dia jauh-jauh ngoyong gitu? Nggih. Kuningan bakal mau penonton. Apa ya orang? Ijo ya nak alih pragina ben cenik sajan, pesu ben sik gedé sajan. Gedé cara mah. Luwung nika. Nak mula kénten dadi bos. Aben gedé, cak kalau bisa ngapa gedé sendang luwung. Nggih, becik durus, durus. Manis mana? Manis, ya aduh. Manis apa misi kemuk-kemuk kénten? Bisa manis kene darah cara. Ada, kéngkén cara bikul ngedus sing sambal tepuk tiang. Apa manis? Nika mesti. Apa dong, apa dong? Dados, sasampun gedé ja gedé, buka onyang, gitu nah. Bau semangat. Sing betoleh nyangsal jit cang. Kejak angsal pandan. Jak cang sing remuangi. Kénten nika kekes-kekes. Sing. Iya. Masolah ampun nak kénten, oh. Nit. Ten dadi gitu dia kan. Sing dadi genit dadi aja lo. Iya. Kemudian ten dadi neng abon lah genit. Cang sing jelek. Cang di pun apa ramiané biar tetep genit gas-gasan dong. Ih, Ratu, sing untuk nyanyi anak kentimpal. Ten nawang disiplin ada anak makénten. Nah, harus disiplin. Ada cén dadi diapna liu, ada cén dados kénten nah. Hei, pidan goyang reggae né. Aduh. Terus, ih, Bang, deh. Kita nyah tiang punya tepéné tiang kan gardu listrik, kita mau geruk-geruk gedar, kan? Ora nih. Gusti Ayu. Angka joh nih, banyak ngoyong pesek tepéan kén gardu listrik, eh. Gardu listrik cang notni. Dah kéto ngomong. Aman gardu tepuk tiang tuh. Aéng san ngomong ni sekat jani cang orang ni gardu listrik. Sing berpikir ceremoto ngomong. Berpikir. Coba yén sing ada gardu nyak kéné kalang bengi cerah. Yén pidana sing ada gardu, sing ada saluran kabel, peteng dedet gumi tawang ida. Yén sing ada gardu. Bén misi ujan-ujan. Krepek truk. Oh, yén tan wénten gardu. Yén tan wénten gardu, tan galang. Ngenyiteng lantasang damar sentir. Kéngkén nika. Ampuang kén angin mati damaré. Mati ampuang angin sentir ya, to. Makita nyemak lantasang colok korék sing ada makabak-kabak lima. Pidan kénten. Pidan nang to tawang ida. Banyak bakat korék di sing besigi bakat perang lejar tawang. Nika tan dumun mangkin ampun galang. Ada cang ora gardu, mara cang kéné gedé cang gardu cang ora. Artinya karena gardu nika wénten listrik, galang. Coba sing ada balon. Oh, harusnya pang ada balon. Iya, dan pragat pan gardu ada balon, ada kabel, ada. Cang sing orang gitu, pang cerepangi orang ada balon. Jatuh deh, nanti jantung. Jelas sing pragat apa salah? Ijo nih kalau. Yén alé pananané. Alén-alén penonton malu. Alén-alén ané. Cang udah solén, ya tampingna kursi, sing bani nyegak di kursi penontoné. Apa ngranang do dirai? Nah, ampun suwun nak magarang kursi. Kelep. Jo. Jo. Ah, kan klep kan tuh. Apa tuh? Di dor tuh. Oh. Lampu. Oh, lampu tuh. Eh, betul. Yang marah tuh klepin. Apa tuh? Nak lengar tuh. Ah, petang bungut ni betul yang ni gue ada nama klep lengar. Lengar, lengar ya mah klep dong. Iya. Ih, gede tuh. Udah aja kita meranin aja lengar bisa meklep. Nika wastane lengar sayang, anggo. Oke. Terus tiap hari urut deh, dong, kan? Iya, nak. Ya. Nak bagi cang sing lengar dong. Mungkin ada nih kok. Nak bok ya ngatret. Waduh. Punapi? Tate tegalang. Saya wangi kalah, ibu tate. Napi? Kok cang nyemak bong ni mai liman cang. Keken ngawur kata cingak anak kalah ngelut, nak. Gedé penabo duri no. Terus gedé. Be cocosan derai aja Gustin ni depa. Cocok iki. Gustin ni tegeh, derai ni kengken je tara turis nata tremos. Beh, nata tremos. Cang turis ni tremos. Sing ada termos, sing ada yang anget masih mau nyimpan. Manyunari. Sapunika Gusti Ayu yén medal kalah rasane. Nyaming nyodat madu. Tapi malih makenyem Déwa Ratu madu ne kalah sapunika malih. ajin kéné potongné maan dadi rabi. Iraga ajin melenggis sing ada nak ngurus. Sanget, sanget. Mau bading nih. Bading aja raga tiang udah sanget ngurus nak bading. Kéngkén aja dengkek-dengkek, kenapi kajang to? Dua kali so cang budang bading. Mau pang pindo? Hah? Né bén pok pang ada pang telu. Yé. Cang ada nyungudian kan jak orang nyebutang bading cang dini. Nak ngudian? Jak long, jak ngemingming bungut nyi ngomong. Agat tang dadi rabi. Sira ngorang kéto? Kanggo ja jani pesuecan Widi tawang to. Sira ngorang kéto? Nyi bungut nyi ngomong pesan kéto. Pidan né ko? Mara san bedinga cang munyi nyi kéto. Sekan to? Sekan. Jakti. Yé. Adi nyi nyekanang kéto. Kan tiang nak jujur ya, to ngudiang mun kadung ket orang nika malih. To besesai mekong dadi jelema bajang lebihan jujur. Pepesen né jujur bisa hancur. Mangkin kudiang tiang iban tiang. So tiang jujur. So jujur. Engké bener. Korupsi, Dék. Ya dah. Né mara ja nak agung lengeh. Eh, ampura. Jak lengeh cang to ramang. Jakti ngudiang orang-orang kéto. Udah kedangkohnya dadi jelema. Ten luung orang-orang korupsi. Sing dadi orang kéto. Sing ja sing dadi do korupsi, ngorang dadi do korupsi. Bisa ja nuturang lima. Bes karuan Gusti ba mabading bener ngelah apa ngelokika nak. Ngudiang patut dadi tiang. Yé. Nyi ngudiang tugas dini. Dadi penyeruan, dadi pembantu. Nggih. Karuan bos mau mabading bener de nak kéto nak é. Wih, aing sebeng bos. Aduh. Bos. Jakti Gusti Ayu bos. Bos jani bengsap sing. Napi bos nika uning? Apa bos é? Bos artinya bekas orang sinting. Nyén kéto bungut nyondo kéto? Nah, gitu. Nggih. Bos berarti bekas orang sinting. Kadén Gusti Ayu kan dadi bos. Nyi dadi apa? Eh, tiang nak bos. Bos apa? Bekas orang sengsara. Bisa aja ngenang, Ibu. Karuan bos ba mabading. Bos nyén mah dadi pembantu, konyang jak dadi bos. Mai jak onyang kénten nah. Betawang bener namping Gusti dini awak ngelah pengelokika jam 4 bangkang cang waktunya bangun. Ih, sira bangun jam 4? Nyi bangun jam 4. Niki yén Gusti Ayu jam 4. Nyi jam 2 tiang bebangun. Oh, yén banyak kita sing luang pembantu é. Luang. Udah nyi bangun jam 2. Bangun ngencah. Yé. Nah, temah kolon nyi wé. Men ngudiang tiang bangun jam 2. Cang ada aja nak bangun megaé nyi kena belum bangun ngencah. Jam 2 apa nyakan ke perandané jam 6 sing pasil nasi tiang. Sing kéto jani pada magijer. Apa magijer? Apa dah itu? Tuh, pada pun pemanasan nasi doang itu. Bangun jam 4, bangkang waktu bangun. Jam 6 bin pulas gitu. Yé, né susuk né. Soalnya susuk 3 bulan sing bayar tiang, hitung dah gaji tiang 3 bulan. Bangun muka jendela tawang. Sun muka jendela nyampat. Sun nyampat ngelemang gumi bin ke peken mabelanja. Teka ling peken belanja masak. Sun masak manting. Sun manting nyetrika. Sun nyetrika pulas tetugas pembantu tawang. Jam kuda pulas? Kalau besut nyemak gaé pulas pembantu suba peteng. Artinya peteng pulas. Benar? Semengan buka jendela. Benar? Jendela nyén buka tiang. Nyi nak dadi apa dini? Jendela nyén buka. Di Jawa pulas, di Jawa benar né buka, do buka. Tiang nak pang karuan magaé pang do jendela cang buka malu-malu nyén. Do angkal dakén tiang nyén. Nah sedang berdua né tiang buka jendela. Teliti aja jeng do macam liu jeng lah daya kan né. Eh, zaman mangkin harus teliti dong awur. Macam liu nang ama daya celokotok benda nyi kang gedé-gedé anak né. Wong udah ngalih gedé pang liu lan tongos. Encang gedé liu cang onyang tongos ya. Yé, niki kudang. Kamu tempel aja ngomong manyi. Tan jak kemu ah. Cek gedé, cek gedé cang do ramah, ben cek gedé kenapa dan sakit encang kemu ingat-ingat. Iya, Ratu. Aja cek gedé cang. Sakit tang. Bisa nak kirim mang Tuhan nih kene ya kirimkan Tuhan nih kene tampi. Oh, kénten. Jadi gedé nak ben nyangat nah. Di ancang gedé-gedénya. Ada nak gedé kéné. Mara nak nyemput cang gedé nang ben kemu. Jegege mangonya-ngonya. Kéngkén cara kuluk mabangkas tadi. Nisan badarai. Nisan bo. Apa nyama braya sing kadén sing liun nak sing nawang.